espero que estén súper bien. Yo soy Jessica Yasmin y bienvenidos a un nuevo video. En el video de hoy les traigo, vamos a hacer un slime. ¿Cómo hacer slime? Lo vamos a hacer con bórax. Aquí está el polvito de bórax. Voy a grabar video porque dije, tengo muchas ganas de grabar. Nomás puse la cámara y como tenía las cosas pasadas de grabar, pues dije, vamos a hacer un video de cómo hacer slime con bórax. Si este video llega a 100 likes, les prometo que vamos a hacer un video de haciendo slime, pero sin bórax, con detergente, o así crunchy, o fluffy, o así. ¿Ok? Así que bueno, tenemos que decir, comencemos. Bueno. ¿Así ya no está tan chueca? Bueno, aquí vamos a los ingredientes que vamos a necesitar es un bowl, una cuchara para remover, vamos a necesitar bórax, también vamos a necesitar pegamento blanco, colorante y agua. Y también vamos a necesitar bicarbonato. A este necesito tiene agua con bórax y bicarbonato, ya se lo puse. Echamos una pizquita de bórax, una de bicarbonato y agua. Y ya lo removemos. Yo le echo aquí en esto. Bueno, ya la acomodamos mucho mejor. A ver, y también vamos a estar colorando. Bueno, vamos a empezar. Vamos a echar pegamento blanco. No hay cantidades aquí, depende de qué tamaño quieras hacer tu slime. Yo le voy a echar unas 2 cucharadas, unas 3, vamos a echar. Porque un slime gigante. Ay, hablando de gigante, si quieren que haga un slime gigante, pongan aquí abajito en los comentarios si quieren que haga un slime gigante. Ahora ya que le echamos el pegamento, y aquí miren, ya lo tengo. Así, miren. Ya tengo el pegamento. Vamos a echar colorante. Ya me manché. Como ahí hay una frasecita que dice: quien no se embarra no goza. ¡Ay! Se me hundió la cuchara. Se me hundió la cuchara, pero no se manchó. Vamos a echarle unas gotitas, miren. ¡Ay! Se me pasó del colorante. Pero miren, aquí tengo el colorante. Ya le eché. Y ahora vamos a batir hasta que se disuelva bien. ¡Me cayó en la cara! What? Ya. Estoy presentable. Aquí también me cayó. No importa. Sigamos moviendo. Removemos y removemos hasta que esté. Yo aquí ya lo tengo removido, miren, ya está coloreado. Ahora lo siguiente que es, vamos a echar el agua con el bicarbonato y el bórax. Nomás ahí le echas un chorrito, no hay cantidades. Miren, como pueden ver ya se está haciendo slime. Miren, está haciendo slime. La verdad esta receta es muy fácil, solo que es poquito difícil encontrar el bórax. Es el bórax, lo encontré en una ferretería, miren, aquí tengo un botecito. Este es bórax, lo conseguí en una ferretería y me costó muy barato, me costó 14 pesos la bolsita. Pues se podría decir que 15 pesos la bolsita y lo vacié en ese botecito. O si no, también lo pueden conseguir en las farmacias o en los supermercados. A ver, vamos a seguir removiendo. Removemos y removemos. Cada vez hay que irle echando más bórax y así. Bueno, yo ya le fui agregando más bórax y ya se me hizo. Miren, aquí está mi slime. Ya está vacío el bol. Y todavía medio se pega. Así que me voy a echar en mi mano. Este es un tip que les doy.
échense bórax en sus manitas, una gotita, y hagan ese de agua con bórax y bicarbonato. Y lo van a agarrar. Se siente pegajoso. Ahorita no se siente porque traigo las manos con bórax. Pero ahorita que lo consuma se va a hacer pegajoso. Entonces te recomiendo que lo amases y lo amases y lo amases muy bien para que se vaya haciendo. O sea, para que no se te pegue. Como a mí, miren, ya casi no se me pega. La verdad, este es un tip muy bueno que les doy. Que lo amasen y lo amasen. También, ya les había dicho en mi primer video que me voy a ir a la playa. Entonces, allá en la playa voy a hacer un reto de haciendo slime en la playa. Entonces vamos a hacer slime en la playa y va a estar súper chido ese reto. También estén muy atentos en mi canal de vlogs. Todavía no subo vlogs, pero estén atentos. También suscríbanse a mi canal de vlog que se llama Vlogs Jessie. ¿Ok? Con doble S. Doble S y Y. Vlogs Jessie. Y no he subido vlogs, pero voy a subir muchos. Como por ejemplo, yo soy de una religión y ya voy a hacer mi primera comunión. Entonces también les voy a vloguear cuando haga como mi fiesta. Como por así decirlo. Como mi fiesta. Miren, ya tenemos nuestro slime. Súper bien hecho. Miren. Oigan, ¿cómo tronó? Vamos a echarle poquito más para que ya no se nos pegue. Miren, ya está listo nuestro slime. Totalmente listo. Listo. Ok, bueno, ya tenemos listo nuestro slime. Así que esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. No olviden suscribirse, darle like y comentar. También no olviden seguirme en mis redes sociales, en Instagram y en Facebook, ¿ok? Bueno, también les recomiendo el canal de historias y juegos Medina Franco, ¿ok? También les recomiendo muchísimo ese canal. Gracias por ver mi video. Si me darían un like, se los agradecería mucho. Les mando muchos corazones. Y bueno, nos vemos en el siguiente video. Bye, los amo. Bye.